Искуы акъацийы дидинджытӕ хордтай? Хӕрзад бур-бурид фӕлмӕн къуыбӕрттӕ зыхы баппаргӕ, стӕмтӕ фембарын чой акъаци нӕу. Хъӕдурбӕлас, уырыссагау карагана. Кӕд хуызӕй акъацимӕ ввахс лӕууы, уӕддӕр ӕндӕр зайӕгой у. Махмӕ йӕ арӕх нӕ фенджынӕ, фылдӕр уазал ӕмӕ уымӕл бынӕттӕ уарзы, зайы Алтайы, Сыбыры рдыгӕй, стӕй Азийы. В Унальской котловине мы видим необычные растения, очень редкой для нашей республики, карагана, крупноцветковые. В нашей республике самый большой массив находится здесь, напротив села Унал, вот на левом борту Ардона. Уналы ӕрзиз, уый бирӕтӕ Египетимӕ абарынч. Уымӕджы хус кӕй у, уый тыххӕй. Ирыстоны иннӕ рӕтты къӕвда куы фӕуары, уӕд уым та хур фӕкӕсы. Уымӕ гӕсгӕ стыр диссаг у, уыцы рон куыд фӕзындис ӕмӕ йӕхи афтӕ хорз куыд хоты, уый. Оно когда цветет желтым, причем обильное цветение раз в 10 лет. Вот у него стручки, посмотрите. Стручки, это плоды, да, в них семена уже. Вот разломите и посмотрите. Вот уже семена созрели. И так она рассеивается. Вот так. Ну, сейчас из-за засухи вот у нее часть листьев, конечно, высохли, но часть еще зеленые. Тынг цымыдисаг у, уымӕл уарзгӕйӕ Ирыстоны ам йеддӕмӕ никуы зайы. Уӕдӕ ма йын лӕмбынӕгдӕр йӕ миниуджытӕм ӕркӕсӕм. Ноджыдӕр ма нӕ цӕмӕйдӕрты дисы бафтауджи мӕнмӕ гӕсгӕ. В состав лекарственно-растительного сырья караганы входят эфирные масла, флавоноиды, дубильные вещества, каротиноиды. Нӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ хъӕдурбӕлосӕй тынг пайда кодтой, уый. Фӕлӕ ам рогӕй кӕй зайы, уый бӕлвырд у. Хъӕдурбӕлос дӕр ӕй зӕгъӕлы нӕ хонынц. Ӕркӕсут-ма. Вот он на две створки ломается. Хотя здесь не вызревшие семена. Не вызревшие. В том были зрелые, а здесь они как бы не завязались даже. Ну, это как бы данный плод не даст никакого, естественно. Сӕ адмӕ гӕсгӕ дӕр хъӕдуры хуызӕн сты. Гӕнӕн ис маджы пайда дӕр кодтой, фӕлӕ йӕ бӕлвырд куы нӕ зонон, уӕд мӕнг ныхас нӕ уарзын. Ашы кӕрдӕгӕн йӕ уырыссаг ном киргизӕгтӕ радтой. Карагана, ома саухъус. Йӕ къутӕрты йын саухъусджын рувӕстӕ цъассытӕ кӕнын уарзынч. Фӕлӕ мах равдыстмӕ уыцы хъуыддаг ницы бар дары. Алцыдӕр Хуыцау адӕймаджы пайдӕн сарӕзта. Хъӕдурбӕлас ма цы пайда хӕсса, уымӕн гӕнӕн нӕй. Карагана не является пока фармакопейным сырьем. Очень активно карагана как лекарственное растительное сырье изучается сотрудниками Воронежского государственного медицинского университета. Хочется также обратить внимание на то, что несмотря на то, что фармакопейным сырьем карагана желтая не является, она все-таки входит в состав некоторых препаратов. Уыналы сӕрджытӕ сӕ сурысы хӕзна зайы, уый зонын ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕнынвӕнд нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ хъӕдурбӕлас ӕрмӕст ам кӕй зайы, уый хъуамӕ канд сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны сӕрджытӕ дӕр зоной. Хъӕдурбӕлас рӕсугъд бур-бурид дидинӕг рафтауы зӕрдӕвӕрӕны мӕйӕ хурхӕтӕны мӕйы хсӕн. Сусӕны мӕйы та йӕ нӕмгуытӕ фӕрӕгъӕд кӕнынц. Уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ вӕййы хуымӕтӕг сынджы хуызӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы сынджыты фӕрсы фервӕзт, ӕмӕ йӕ нӕ бон у фенын абон дӕр ма.